Thank you, দিদি। আপনাদের গাড়ি আছে, গভর্নমেন্ট থেকে বাস দেওয়া হয়েছে। দিদি, আপনার অক্লান্ত পরিশ্রম। না, না, দিদি, মানে, একটা সেকেন্ড দিদি, আমরা ফোন রিসিভ করি না, এরকম। দিদি, পাপিয়া দি। পাপিয়া দি, এদিকে। একটু সাইড দেন না, আপনারা একটু কাজ করতে দেন না, প্লিজ। আপনারা গার্জিয়ানরা একটু কাজ করতে দেন না, স্যার। একটু সাইড দেন, একটু সাইড দেন। এখানে আমাদের আজকে পার্টি আচ্ছা। Acha, norok je tini phaimani, ah jaga o Manipur o bobo hai condition, mane situation bobo hai emne? Manipur o to, like, situation, mane, kaham bo saimya, hamya bo saimya, amtwi khai ta tabuk. Okay, okay. Abono. Karon chwngbo to baire ni aswk, mane, saimya bla, bahai khe choli tong, bongni je condition rok, internet rok bon khai rikha ba. Acha. Jeswk nukma to hamya no nugo, abono ta. Acha, acha. Emne nongni bwskang rogo, nongni medical campus rogo kuno wngkha da wngkha? Mane, kuno incident rok da wngkha emne? Oh, chini medical campus around to, like, mane, amtwi sokma rok, tei firing rok wngkha. But since security rok tong kha ba, campus bising khe kunu wngya ta. Acha. But campus ni around hwnkha khai definitely wngkha, like, nugwi tong kha abo. Nini mung khai tamo kha? Ani mung khe Anthony Debbarma. Acha, acha, acha. Nwng bo jaga emne, mane bo jaga pori tong? Ang to RIMS o pori tongo tabuk. Acha, acha. MBBS final year. Bo year o emne? Final year o. Okay, acha. Takhuk, nwng khai bo jaga emne bo jaga pori nwng khai? Ang RIMS o BSc nursing khai tongo second year. Okay, okay, okay. Bobo hai mane experience in the last 2 years, unrest in Manipur, belai pathetic condition je chwng je saimamani, bobo hai mane experience wngkha emne? Poila to chwng ageo je khnakha to khnakha, tabuk to nijini mokolo nukha, kisa misa jaga rok bahai tong. Kisa kirima bo hapkha chini salo bo. Hor rogo khai besi ba horono kirima phaio, salo to aswk kuno wngya. Takhuk nini mung khai tamo kha? Ani mung Dibajit Debbarma. Okay, nwng ah jaga mane boro pori de tong? Ang oro ko BDS khai tongo, third year tabuk basically ang. Third year BDS pori. Okay, okay. Any challenges, kuno problem da face khai kha last 2 days jeta unrest situation in Manipur, bobo hai mane face khlai kha? Actually problem kha khe bongni ko tamnai kisa communal hai wngkha da. Acha. Bongni two communities ni bisingo borok kisa problem thangkha, okay, walai laikha hwnkhe ko nok rok sok laikha. Church rok sokjak ang khe, tamnai para rok eko sokjak lai khe ta, nokung rok khe aboni bisingo eko army rok onek deployment khai khe ta. Tabuk to aro wngkor rok rijak, 144 rok rijak. Acha. Acha, nong college rogo chama rok hwnkhe last 2 days o bobo hai rok mankha fooding rok? Chamani no kisa problem thangkha, chamani mane o songpainai rok mess rogo borok khirijagwi phairakliya, phatar ongkhorrakliya, hwnkhe aboni ta chamani rokni kisa shortage wngthangkha. Aboni bagwi no tei problem.